رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Оразаны ахыр кюнлерине кирдик, Аллах айтса, Аллах Таала огъур бла кийирсин. Джаханимден кимле башына бош болгъан эселе, алагъа бизни да джёнгер этсин. Ёлгенлерибизни да, сауубузну да, барыбызны да, Аллах айтса. Бир талай хадис айтайыкъ, Аллах айтса, бюгюн Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадислеринден, оразаны юсюнден. أخرج البيهقي عن عبد الله بن أبي أوفى قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نوم الصائم عبادة، وصمته تسبيح، وعمله مضاعف، ودعاؤه مستجاب، وذنبه مغفور. Байхакъиден келеди хадис, Абдуллах бин Аби Ауфа да айтхан эди, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан эди деб, ораза тутхан адамны джукъусу да къуллукъду деген, саллаллаху алейхи ва саллам, тынгылагъаны, дейди, тасбихди дегенди, этген иши да эки къат къошулады, дейди. Мудааф деген къатлагъа къошулады. دعاؤه مستجاب, этген дуасы да къабылды, дейди. Гюнахлары да кечиледи деб алай айтады Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Былай джукълагъаны къуллукъ деген, ол эртденден дери джукъласын деген магъанасында айтылмайды. Кюн орта намаздан сора бир кесек, къайлюля дейле да анга, кюн орта намаздан сора джатыб джукълагъан, ол сюннетди Файгъамбар алейхиссалам хадисинде. Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтады, кюн ортасындан сора джукълагъыз, дейди. Шайтан джукъламайды ол кёзюуде, дейди. Айтыргъа, эм бек адам бла кюрешген заманларындан бири кюн орта заманындан сора, кюн орта бла экиндини арасында. Сора ол кёзюуледе джукъласа да, дейди, ол да къуллукъгъа саналлыкъ деб алай айтады Файгъамбар алейхиссалату уассалам. وأخرج ابن عدي في الكامل وأبو الحسن محمد بن أحمد من جميل الغساني. Хадис Ибн Адиден Камилде, Абу Хасан Мухаммад ибн Ахмад ибн Джамиъ аль-Гъассаниден келеди. Ва Абу Саид ибн Араби, Абу Саид Араби да айтады, дейди. Байхакъи да, عن عائشة رضي الله عنها, Аиша радияллаху анха айтхан эди, дейди, Аллахдан разы болгъан болсун. قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханын эшитгенем, дейди. ما من عبد أصبح صائما إلا فتحت له أبواب السماء. Не тюрлю да адам, дейди, ораза тутса, ким да болсун, айтыргъа, муслиманладан, ораза тутуб тангнга чыкъса, дейди, тангын ораза бла башласа, إلا فتحت له أبواب السماء, ол адамгъа, дейди, кёкню эшиклери ачылгъан этеди, дейди. وسبحت أعضاؤه, аны санлары тасбих этелле, дейди. واستغفر له أهل السماء الدنيا إلى أن توارى بالحجاب. Ингир дунияда кёкню ахлулары барысы да анга кечмеклик тилейле, дейди. Ингир кёз джабылгъынчын, айтыргъа, аууз ачылгъынчын, дейди. Ол адамгъа кёк ахлула тилек тилейле деб алай айтады. فإن صلى ركعة أو ركعتين أضاءت له السماوات نورا. Ол адам, дейди, бир рекагъат неда эки рекагъат къылгъаны болса, ол сагъатда, дейди, алагъа кёкле нюр бла джанарла, дейди. وقال أزواجه من الحور العين: اللهم اقبضه إلينا فقد اشتقنا إلى رؤيته. Сора хур къызла да айталла, дейди, я Аллах Таала, муну бизге сакъла, биз аны кёрюрге излейбиз деб алай айталла, дейди. وإن هلل أو سبح أو كبر, ол адам, дейди, тахлил этсе, неда тасбих этсе, тахлил неди, لا إله إلا الله деб айтыучу болса, неда тасбих этсе, дейди, سبحان الله، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر деген, ала тюрлю-тюрлю тасбихле барла. أو سبح أو كبر تلقاه 70,000 ملك. Ол адамгъа, дейди, 70 000 мёлек тюбеген этелле, дейди. يكتبون ثوابها إلى أن توارى بالحجاب. Ол адам, дейди, сууабларын джазгъанлай туралла, кюн батхынчы деб алай айтады Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Энтда бир хадисин айтайыкъ Файгъамбар алейхиссалату уассаламны оразаны юсюнден. أخرج البيهقي, хадис да Байхакъиде келеди биягъылай. عن علي بن أبي طالب, Али ибн Аби Талибден эшитгенем, дейди. Айтады, Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан эшитгенем деб ол. يقول: من منعه الصيام من الطعام والشراب يشتهيه أطعمه الله من ثمار الجنة وسقاه من شرابها. Кимни, дейди, ораза ашындан неда сууундан тыйыб, ол да алагъа кёзю къараса, дейди. Ораза тутхан адам ахыр артыкъсызда ингирде кёзю къарайды да, ашаргъа да, ичерге да. Сора алагъа кёзю къараса, дейди, يشتهيه, сукъланса ичерге неда ашаргъа, дейди, ушхуурдан неда суудан. أطعمه الله من ثمار الجنة. Ол адам, дейди, Аллах Таала джаннетни битиминден ашатыр деб алай айтады. Мында кесин ашдан тыйгъаны ючюн джаннетни битиминден ашар, дейди, وسقاه من شرابها. Эм да джаннетни сууларындан ичирир деб алай айтады Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Ол себебден ораза, джамагъат, оразаны магъаналары адам айтыб айтмазча, аллай бир уллу магъанасы болгъан бир къуллукъду. Аллаху Тагъала ол магъананы ангылаб, аны сезиб, аны багъасын кёрюб, эм да таза иннетде тутаргъанларындан Аллах кеси берсин. Ораза бир да багъалы зат. Муну багъасын ораза тутмагъанлагъа ангылатыргъа кюрешигиз. Нек десенг, билмей тутмайла. Муну багъасын билгенлей, не болгъанын, ол сагъатда бизге сормагъанлай да, бизни сёлешдирмегенлей да тутарыкъ элле. Амма бу затны айта турургъа керекди. Муну, бусагъатда кёб барла, Аллахха шукур, намаз этмегенлей ораза тутханла. Намаз этмегенлей ораза тутханла кёбдюле. Сора андан башлаб артда бурулгъанла да кёбдюле. Сора башха джанындан бирле чыгъалла да, огъай, сен намаз этмесенг, оразанг тутаргъа джарамайды деб, намазын буздургъан этелле. Алай этиб алгъын, не? Оразасын буздуралла. Оразасын буздуралла. Сен намаз этмесенг, ораза тутаргъа джарамайды деб. Немеде, Шейх Раджаб, Аллахны рахматы анга болсун. Биреулен мен намаз эталмайма, дейди да. Намаз этиб тураллыкъ тюлме, беш уакъты намазгъа къарыуум джетмейди, дейди да. Адам былай магъанасын ангыламаса, барысын алыб къоялмайды. Оразаны да нек ючюн тутмайла, нек десенг, ангыламайла магъанасын. Ала оразада джангыз ачлыкъ бла сусаблыкъны кёрелле. Ары джанда сууаблыгъын кёрмейле да, киши ангылатмагъан, юретмеген. Сора алай айтады да, биреулен Шейх Раджабха соргъан этеди. Мен, дейди, беш уакъты намазны эталлыкъ тюлме, дейди. Меннге къалай тюрлю эсе, мени заманым джокъду, дейди. Сора соргъан этеди, къачан барды заманынг? Айтады, эртден ингир, дейди. Ну, эртден ингир эт, дейди, ол сагъатда, дейди, хотя бы. Эртден ингир эт, дейди, хотя бы. Эртден намазынг бла джатсын эт, дейди. Сора ол эртден джатсын эте турады. Эте турса, сора бир акъыллыгъа тюбейди да. Айтады, мен эки намаз этеме, дейди. Къалай эки намаз этесе, дейди. Тамам, эки этеме, андан ары къарыуум джетмейди, дейди. Ким айтхан сеннге, дейди да. Да былай-былай десе, ой, аллай, быллай. Усталла да анга сёз табаргъа. Аллай, быллай, ол аджашхан адам, неме адам, сен анга тынгылаб зат дегенде, келчи деб биргесине алыб баргъан муну. Энди чынтыр урушургъа барады. Сора келген, сенми айтханса мунга эки намазны эт деб, дейди. Да мен айтханма, дейди. Сени не ишинг бар эди алай айтыргъа, Аллах беш уакътыны буюргъан сагъатда, сен аллай, сен быллай десе, тохта, тохта, дейди. Мен экисине къарыуум джетген, дейди. Ючюсюн сен юрет, дейди. Сен. Мен экисин юреталгъанма, дейди. Ючюсюн сен юрет, дейди, андан ары. Сен алай ангылагъан эсенг, билген эсенг хар затны. Ючюсюн юретсенг, адам тамам болуб да къалды джумушу да. А была этгенин да къоймайла. Этерге излегеннге да аллын бузады. Ма бусагъатда ненча адамгъа тюбесенг, энди аз кёресе, бусагъатда ораза тутмагъанла. Намазгъа джууукъ адамла болмагъанлыкъгъа да. Сора бир джылдан, эки джылдан къарасанг, межгитге келиб турур. Намазгъа сюелир. Некди, нек болады ол? Оразада Аллах джюрегин ачхан этеди аны. Джюреги ачылады. Оразаны, къуллукъну магъанасын ангылагъан этеди. Бир сезимине келеди. Алай болгъандан сора бир къарасанг, бир заманда уже намаз эте турур. Бу аллына сюелиб мыртазакъча, тохта, намаз этмесенг боллукъ тюлдю. Бир зат бла башламай къояды, адам къыйын къурмагъан. Бир зат бла башласын, оразаны башласын, артда Аллах айтса, намаз да этер, андан сора къалгъан затын да этер. Ол себебден намазны кёресиз да, оразагъа Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам къаллай къачыб бергенди. Къаллай магъанасы барды, къаллай сууаблыкълары барды, Аллах айтса. Ол себебден Аллах Тагъала аны сууаблыкъларын ангылаб, аны магъанасы бла хайырланнган этсин барыбызны да. Ораза тутханны къатында тутмагъанлай ашаб тургъанла уа иш этиб. Къолайсыз да ол немеди, джарамайды алай этерге. Ораза тутханны къатында иш этиб ашаргъа джарамайды. Ол адамны иш этиб этгени, даже кеси ангыламай тургъанлай, дининден чыгъарыб иерге боллукъду, джамагъат. Нек десенг, ол Аллах Тагъала, Аллах Тагъала Къуранда айтады да, сен, وإذا رأيت آيات الله يستهزأ بها, ау, къайда эди, Мухаммад, кетиб къалды. Аллахны аятларын кёрсенг, дейди, алагъа чам этилиниб, неда уллу кёллюлюк этилиниб, дейди, فلا تقعد معهم. Сен ала бла олтурма, дейди. إنك إذا مثلهم. Сен ала бла бирге олтурсанг, сен алачаса, деген Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа Аллах Тагъала. Аллах Тагъаланы аятларына, Аллахны буюргъан затларына, фарыз затлагъа биреулен хыликке этиб, неда уллу кёллю болуб, неда чам иш этиб, алай зат этген болса, ол адам кеси ангыламай тургъанлай дининден чыгъыб кетерге боллукъду. Аллай затла бла ойналмайды, джамагъат. Ол оюн тюлдю. Ойнаргъа башха заты къурубму къалгъан? Ораза тутханны оразасы бла ойнамасанг. Ол себебден мынга бек эс бёлюрге керекди. Биреулен ораза тута эсе, ол бир да аз, сен тюнене алай этиб айлана эдинг. А сенмисе мёлек сора? Тюнене кимди, къайсыды анасындан туугъанлы мёлек болуб туугъан? Хар адамны бир гюнахы бар. كل بني آدم خطاء. Хар адам баласы аджашыучуду дегенди да. خير الخطائين التوابون. Эм иги аджашханла ала таубагъа къайтханла, дейди. Ол адам таубагъа къайтханды, Аллах айтса, ол хайырлыгъа болуб турады. А сен не айланаса, къыйын къурмагъан? Сен оразагъа хылик кетгенден, намазгъа хылик кетгенден сора чам этер затынг къалмай кетген. Ол себепден мынга бек сакъ болургъа керекди, Аллах сакъласын. Ма аллай адам ёлсе, например, ол чам этген ма аллай адам. Сен биле тураса не эте тургъанын. Анга джаназы къылмай къояргъа керекми? Биз аллайны кёрсенг, немеде имам Гъазали айтханды, биреулен намазын къойгъанын кёрсенг, аны хукмусу неди дегенди. Биз судьяла болургъа керек тюлдю, мен сизге айтайым. Абу Ханифа, бизни имамыбыз, судья болмаз ючюн ёлген. Ол билими бла судья болмагъан. Сора имам Гъазалиге сорулгъан экен, намаз этмегенни хукмусу не затды, дейди. Сагъатда ваххабистлеге сорсанг, кяфыр дерикди. Алайды да. Имам Гъазали не дегенди? Къолундан тутуп межгитге элтмекди дегенди аны хукмусу. Намаз этмей эсе, дейди, къолундан тутуп межгитге элтмекди деген. Ол себепден аллай адамлагъа умут кесип къоймагъыз. Ол джахиллиги бла этерге болур, билмей этерге болур, ангыламай этерге болур. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны къатында сахабалары. Къуру Умаргъа къарагъыз, ким болгъанды? Умар, муслиманланы инджилтип тургъан, къыйнап тургъан, джанларын алып тургъан биреулен болгъан. Сёз ючюн. Умаргъа къара, ким болгъан? Абу Суфьян ким болгъан? Неме, Саъд бин Аби Ваккъас ким болгъан? Къайсы тюрлюсюне къара, сёз ючюн. Ары дери кимле болгъанла, андан сора ким болгъанла? Ол себепден адамланы судить этген тынчды. А ол джахиллиги бла билмей эте эсе, анга ариу айтхан, юретген, сингдирирге кюрешген олду. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам адамланы юйлерине барып, эшиклерин ачып, Аллахха бир къайтыгъыз дегенлей, ол да багушун бетине къуюп, сора ызына айланып кетип, алай этип тургъан, саллаллаху алейхи ва саллам. Нек десенг, джумушу не болгъанды? Аллахны сёзюн джетдирген. Джумушу адамланы динден чыгъаргъан болмагъан. Наоборот, адамланы динге байлагъан болгъан, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол себепден бизни джумушубуз да алай болургъа керекди. Если ненчама ичибизде да барла, энди бармакъ бла кёргюзтмейик бир-бирибизге. Къайсыбыз ичибизде таза мёлек? Болгъанды да, хар кимни тюн энеси барды да. Тюн эне бир затла этип айланнган экенбиз хар бирибиз. Къая, мен 13 джылымда динге киргенме, динде турама, Аллахха шукур. Но, тем не менее, кёп аманлыкъларым барды мени ичимде да. Кесим билеме мен не этгеними. Аллах бла кесими арамда билген этеме. Что мен адамгъа сёлеширча болмагъанымы да. Сора мени тартып алып, кесими тюн энеге да этген гюнахларынгы ангылай тургъанлайынга, биреуленнге неме айтханлай, алимледен бири айтханлай. Ол сенде болгъан затха башха зат, сенде болгъан зат бла башха затха неге, къалай айып этесе деген. Ол сенде болгъан айыбынг бла башха адамгъа неге, къалай айып этесе деген. Сенде ол зат бола тургъанлай. Биз хар затчыгъыбызны былай мастерски джашыра билебиз да, сора къалгъандыкъын былай ачаргъа кюрешебиз. Олду проблема. Поэтому, джашла, сизге немем, айтырым, адамланы судить этиучю болмайыкъ, джамагъат. Судить этсенг, тамбла сени судить этерикле. Ол себепден намаз къойгъан бар эсе, межгитге тартайыкъ. Аджашхан бар эсе, тюзетирге кюрешейик. Уллу кёллю никогда болмагъыз. Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтханлай, биреулен биреуленни гюнахына кюлсе, хыликке этсе гюнахын, дейди. Аракъы ичеди, терс ишлейди, алайды, былайды зат деп, ха-ха, хи-хи деп хыликке этсе, дейди, Аллах Тааланы джанын алып къоюп, ол гюнахны этдирмегенлей, дейди. Уллу кёллюлюгю ючюн. Потому что аны кесинден кёрген, тюзелип тургъан, Аллахдан кёрмеген. Кесинден кёреди да, мен къалай аламатма, дейди да, сора башха адамны учуз этип, анга кюлген этеди. Этгенмиди Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай? Ол сыйлыгъы бла, ол мийиклиги бла, ол дараджасы бла, мен кимме, сиз кимсиз деп сёлешген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. А сен кимсе ол сагъатда? Сени не ишинг барды алай сёлеширге? Сен къайдан тюшгенсе сен алай этерча адамлагъа? Ол себепден Аллах Таала барыбызны да тюз джолуна салсын, джамагъат. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. فاعلم